F9 ulit eh. Kaya game. Power game, no? Page 1 lang ito. Lego, let's see. Sorry ba eh? Bakit ano? Ilan bang inano dyan? Page 1 of 16 to eh. Hey guys! Nagko-comment po ako. Ako po si Amber King Salvador. Eh, sige, try ko lang po. Oh my god. Oh my god. O yung wine, yung music box. Ang iiyak ko. Jimmy ka. Nakakangal na ako. Okay. Hindi naman ito mayroon na ito lang. Edward. Edward. Shit. Yung pangit ng mukha ko. Hi. Tanda mo, di yan nakikita. I-edit pa yan. Love your own face. Wala naman pala nakikita. Oh my god. Oh my god, mama. Oh my god, mama. Oh my god, mama. Yun, nakapatay na. Oh my god, mama. Oh my god, mama. Ha? Ay. Oh my god, mama. Chigis din, mama. Eh, yan lang sa natin. Oh my god, mama. I'm scared, mama. Yeah, mama. Yeah, mama. Fred is gonna jump me. Putak ko yan. Aga naman. Oh, shit, mama. Try. Bawang mga mouse mo. Yeah, mom. You're not gonna jump on me, you nigga. Kaya hindi pwede mo buksan. Diba, wala na. Shit, bricks, mom. Gama! Yung balloon boy. Uy! Di maapekto naman. Oh, mama. Yo, mama. Sagot na. Wala na. Balloon boy, biglang lalaba. Download ko pa ba? Wala na, wala. Uy! Uy!